Provedór Direitu Umanu no Justisa Virgílio Guterres Lamuka husu membru Fórum ONG Timor-Leste kontinua firme atu halo advokasia ba direitu umanu. Provedór Direitus Umanus no Justisa Virgílio Guterres Lamuka hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa Asembleia Jerál FONTIL iha salaun Katedrál, tersa-feira, loron 31 fulan Dezembru tinan ne'e. Eis-prezidente Konsellu Imprensa, Virgílio Guterres, rekoñese membru FONTIL barak halo advokasia iha área oioin, liuliu ba problema labarik feto, ba ema LGBT, defisiénsia no área sira seluk tan. Iha FONTIL, iha membru sira barak envolve ba direitus umanus, ba labarik, ba feto, ba ema LGBTIQ+, ba setór ema ho maluk sira ho defisiénsia. Ne'e importante, provedór sei kontinua mantein kooperasaun ne'ebé durante ne'e provedór sira uluk halo ona, atu ita koopera iha advokasia. Ha'u hakarak konvida maluk sira iha sosiedade sivíl atu ita utiliza kualkér oportunidade ne'ebé ita iha. Loron komemorasaun, loron sira hanesan ne'e atu kontinua halo kampaña, halo advokasia ba direitus umanus. Tuir provedór PDHJ katak, Timor-Leste nia indeks demokrasia iha rejiaun Ázia di'ak tebes, maibé ko'alia kona-ba infantaria ne'e sei dook tebes. Ko'alia kona-ba direitu feto mane hanesan de'it, maibé iha Konstituisaun de'it, realidade iha foho ne'ebá, inan-feton sira kontinua servisu iha kotuk prepara hahán, mane mak iha oin hola desizaun. Liberdade imprensa di'ak tebes, maibé ita ko'alia kona-ba igualdade ita sei dook tebes. Ita bele ko'alia dehan igualdade ba feto mane hanesan de'it, hanesan iha Konstituisaun. Maibé iha realidade, ita barak sei haree. Iha foho ne'ebá, ita-nia inan-feton sira kontinua servisu iha kotuk prepara hahán, prepara buat sira iha dapur ne'ebá, iha mane ne'e, iha sorin, iha oin ne'e, mane. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.